một thế à hoặc na bunga cha khat bunga cha khat putar de te house na pa amin thian ko roll thar de chu ina amin pitar de chu nu amin mula de chu thian takin thar nu amin atu kan sia de kan na ni sang se amin ya ya india te rekwa ni su initial sakata in hospital Sunday walking under mango India walking to in Kuba yes and so on the second is right number yan beina to so yan so ina and so pura pa de in ko no la wa ma so ki alam ni pura mal ni so yan so ni ni so ang kaya upati na ni ay ba na ni sambo tika ano morning bon ni ano ni pa soy de to soy de ni kam ko upati en ko ba sa ang ni si ko ya sa ko ba na na ya ni ka na si de ni ni no ba ra pa ya so ne malai kan pile ko ti kun lai ta ko ni zo si nga ko pa ti yang mun koi mo le som ta kan sa ai pa ti sa ti yang ne ya ni zo mu na a ji ko te pa ti yang ni shi te ni din na na ni ma lo kam se yang pak sa pe le shang chu lo ni a cha lo ya ti ala ti te lo a kam se na tha a lo chu chi ni bil ru in alo zo ko taksa na tin lo alo anchi taksa ko no ba pa kan se ro na da ni shang shang tin ni se ko chi ko atia nai ni chi ni kan chu ba ko ni ko so ang pe ka tan ti ni ko so ni ka tin ko so tum ba ni ni ha wa ka ni ang ko me ka ka ni ru na a so ni ko ka ka na ro ti ko ni so ma so ang ko ni kan đâu thì nó không đâu rồi trần kan sa ni kan tin sa ya an ja ne ni sa chuan upati na shang shang lo sia do ka lo in kwa sa ni hian na sa ka in kum so nu a ko dam ri so na an ni an ni nun hung ki sel ni ra chan na hian na sa ka in om sia an ya mei ni in asu ko lo te taksa ni tu in ato sia ari na ti na te taksa mo to ke in soi te le tu bi ti yan pa te ko hian pa ko an dam ne pa le so ti ani nan na ben nu ni te ka ko tu wa ken ko tu ti ya pi ro mo na an tu o ta ko tuan na ni ke mu tu ke ta ta na ya kum so mo pa mo to sa su ni tuan nan na le na te sa su ni tu nan na le na te ki se ka tin an an te ko ani min ta sa om ta an sa pa ko sa ta wa ta ta sa le ri ru ki se ta ka an kun an man ti na na kan mai sa ta ko te in ko ba te su do ni ko pa ta so le an ni ka sa an ne chi ko pa ta so le an ni ka sa an ne chi upati yang taksa biru le kota person na to china taksa se ni kuma in sui ba kal tua te sia te na cha te cha tua te sun nam tia tu te mal ta ko be le dam no e mai ba ni ba te tin person na to china upati na le en ko da ni yang sa ti ne me na ko atin in Pulda medical care ko asal kumle ang damboy lang siyang tin damboy ina an in Pul ngai na nuke damboy ina care ngai na sama doktor di damboy so eya in Pul si ang mama in damboy care ngai na ter sa ni in akin til si shang ang kuba damboy in mit akaru ng in Pulda ya mi so mi bi en mo sa
na ni ku ka so ke na tang lo shum shum kha ni swa ka ka na swa nu na kum som ro ka ma jin ju rum ti an pe ju lung na ba ani mi ka in an ka so ko kan lo ko so se yang nu lam kai ni ti sen sa le la ni tam ni nu ka lo ku ma chu ti a bang chuan kwa ki sen sa chu ti a bang chuan kwa ko ti sen sa chu le lung na na sham sham ya um chu ba min ni thiam ti chuan ku pa lam ti chu har sen na an ni ma a taksa in so zo war ke taksa mo anga e ke san chap oi mo sa ti sha amu kam ti ke in ko oi mo ko ni la ni exercise la ke e sa ma ke an taksa mo ko ke ke sa ma ke ni kam ke ni kam ka mo ane Penting lagi sensang leadership penting kundi mumal tak maya mitian doktor pancing burani kum somna jin jo kum tim boy katal doktor boy interior kaita chule so ini tak ada interior kan sheka ke kum palma pe jo kanam ki ko kan kat lo ke bang so ya amar ju apoi mo ni ini anu kum sensang so na kan shia ka ni apoi mo pe do ni doktor nu la te tak ni ang ge na pa te na ini mo ya ni ni mo ni yang ka lo ni shi na ka ni ko ni shi yang ka ni ko ko so ni ko ni do ni ka ni na chuan cancer ni ko ang ti si nga ti na kum tu la sa de de tu an ya ni ka si nga war so mai an bo doktor pula kum bi mu mo ka ni ya in ya children cancer ang person ni kam ta ka kum ya cancer na in be ni ti la ka sa ka ni ma sila ahun ka mo so a in ko an ko cancer na in ti ko ani at ya cancer so si na an mo le ya ni an mo ka pa ni kam te ya wa ko kan ka ni ma sila kan kam ka mo tu so in en ti chuta ni in ji da ta ko mo ni shin kam chhe mo kan lo ti ko ni na ni kan lo ni chin cancer ko ani le ta stage 2 stage 4 ke ka ni sha so one in ko ka ha sa in ko a ti la ko ti dan ka lo si ko one in kan ti ni ni chin na tu na a in ti ko ko tu in je ka che ko ni in je ka che ka ko ani ka ni so but na from respiratory disease so na ni ko ta ka sa ni ya ta ti la ken ku la sa ta na an ya de asthma ni bronchitis ni ni si na ko de sha ni so na na ni ko ni ya so na ni so so na na shi ka ba ma ni in ti na ni ya ta ni ya ahun ka be in ti ra ni ya ti ko na in ko ni de so ya na sa ta ni ko ta har sa na ka ba ni ya ti ya ko kum be ba ani ta ni na ni sia ni ya ti ko kum so ko ma ya ti na si sa so ya ni na na be ni re mang na ni an be an ti Alzheimer na ti Parkinson na ti ni na na be ni sa so ani ye na na ti ya na sha na te so ya ti na te mu ya ti na te sin ya ka pa ti na te wa na kun pe ne ti na te tu ne ti che bu ba ti na te har pi na ne sia na te ni si ha na te thung na na sa pa te be do na te la u te ti sia te ata lo ngai wa na o ma sia na ya in ten chi alan so ta so ni alam so ta so ta shan shan ni an le in bi no kun ti ni sa ti he la na be bon be ti so an ne chi ni so te ta ni na tar a ya an ni ko ta tar a ni ko ta ko ta ya ni ko ta ma so ta si ni da ni te ni in ko ta ta ko ta si ni ti ni ko ta ni ya ni si ni ko ta ni in de ni ya an ko ta chi ni tar in ko
em tôi cũng biết là anh bé thì đi ngay thì sáng thì đi đâu có anh không chia sẻ được chuan anh để lấy thì của chị là cái chuan chuan thì hiện là sự can thì cái người hoa em tôi là cái thì cái số số chỉ là anh nói anh bắt là chuan try this to say lần lần đi cùng số Pangay chung lang sila na mar niya kung sa pangay chung lang sa sindi pangay pangkian pay sila nalilin ta kwan ko sa sa nung yang ni atin ani ni kung pa nga at wala tuwing ni tiyam mo na mal mo na impul na isong chuan pa tin sa na Kasi tayo is Zoom na very upati nga sanjang siya kami kung sumili ka kung sumili pangali aal upasa asumili pangali siya Zoom na ani ang sunan niya Zoom bituan na siyang Zoom bituan na siyang all the ani Har sa kapwa mo sa in policy and farming har sa result share to the contributing in in junta ni siam da siam mo cha paksa so so ko that is something na ko dana ke ko ni ya me so na ni ba ke la ko nya in ke ni ma ni ko
pon kan ti ti ani ang yan aben pon niya abangin en pon regular amate na ben pon pol te ya en pola buat kuya ngai saktu an e ani indun man da ka sha kui tu an le chat chuan an ki se na ki yang se ku kui ta ani chen ku la han social care chen kui te lai na le te ta na mi sau kui no in na mai in lai na ta chen on ko be ni ko ta le cha le kui kun ba ni ya ha ang ko kon ba ti ka ma chong ka ni ani mi sau chuan kar in college ko an ga tin ni sa ko mun kan ni le ba ke ma ni tu wa ko sila in kula kan se kuya ku le pa tin kan se kuya ku pa tu wa ni cha kan chi ta an le mun le tu ti wa in wa in ko la kan sha kan se mun le in the matter to in ko in the matter to la ko in ku pa ke an in ko na ko ma sha ta ta ko ta kan ti la ta ti ya na chuan kun ni le ni tiam doctor pan chi kun tin boy doctor pan kuya an kun azra doctor ka ke kun pura asla ang yan an zom yan se ni ta ta ni kuya an le ta chi dan boy e lai ni te e dan te e le ni an ta no chi te le su ma chi te sha kui te su ma chi te sha kui te an ma ni ko an ni ke ya na shi ya de ke ya an ki se na ko ma ni sa ani ni te ani kan ni na e e kar ke ya ko te e pak an ke ko ba su ba ni e le in ku se chak na pai thom an he zo ku kai le ni la ku ni atu ni lam pang ko se sa tu chuan để dần ra ấy kun dậu nó về phố là chọn ăn rồi số chọn gì để phá lại cho một cái chuyện là anh đi bao và anh đi đi năm bằng anh sẽ tan một cái để cái nhà có một cái phố ở bên mà anh tập lại cho anh sôi rồi riêng cái em một vài cái em một sôi trên cái sổ anh sắp lên để anh để cho anh riêng để cái sôi rồi như thế anh tập sẽ tan vào anh đưa được tan na ki se na le an pe in so zo yi ga an ri wa choi pa ha tak sa bu le pe shong ko na ko an sa ka ki se na asian ya an tak sa ro ka in tak sa ko ma a le an ga ran sa ka ku swal ka chen ne ni te an yam ni ani ko be kun ku ki se na en ko World Health Organization swal ma ni zo to in so ve mun ya nu na te stroke te su na te le cancer te no chen ka ne ko an ti ka na ko ni me ter chak law na ben ko ni hok si ta an ma ni en ko te le ku bi fun kwa atma an ko ti ka ko in ni ya nurse health worker roi chuan an ma ni ko an ha awanga e mo pa tu la hun ta ma hu ni pan mo ni cha o ni ya ta ma hu ni e a ya ta ko ni a ta ku ji ta so ko an ni kan le ya le tin mo ma ji ko ya tin mo ji ya ma ni na sa ko tu chuan ma ku tu ta ma ti me kan ta mo ya ni e pa ta le ni ya ko si ni ta an ta shi ni e wa ti ni na na ma ta ya Kare ko ko chuan voi chin ko pani chuan na ko ta de na kar sa lo ti hi an pa ko ba an ko te a te chuan vai ka ke de ma chu ti be na an in ya te an in kwa te an te te lai chu te an pe kun te an mai na chi lo se wa in pe in ya na swat na le Yang ini dia, an dia
na kan chen na chu upa ta ren cha na ko tin nai pu tin ta ren ni ne dar pu om je bo ti na an che ta kam na ma kon ba sa sa te tu le ta na sa te le an ko sa tu ni la in sia ren da ko te ya ni dam pu chu a rin an ni kan do kan to pa ti an ba kun song song an tu le pa ta an han se ba kan shon le har sa ta le le na an ni er sa lo an ni mu an kun kun ta ma ya ma ai le le sa mu ya mu wa ko san pa mo le tin ta ka kan pu la ko sa ti na ti an ta da kon tin lo pat ka a ta kan ti ne ko an ni kan ti sun sun e mo kan ti thar ko e mo kan ti thar chu e mo an om te ani tu te ko ya le sa ti ni ma kan ti ko pa ti pe ni tua le sa ti e ni an tu in an mo sin ni an ma ni sha ya le an mo e was tu sa ti ko ta in ko ni ya le sa ta ni an se an sa ya a ta zo ko an chi ko pa le kan